Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Zin Bormar mazé Rohingya koumor uore genocide ódde hín aró hóraf ór buli hoiyóre Bruk or torfóttun Thungkingor elannamattún zana giyé. Zin Bormar military ókkol asé hítara boc no fura de hítarare edda gura fuain ókkol dormiyani zin niki Rohingya ókkol asé hítarare farar mazé góror bútore góliyóre endilla muntu ara hísafe, maincór dhal hísafe military mazé training der buli hoi estemal gorér. Aró zin niki Rohingya koum ehón Arkanor bútore asé, ítara lorair zoriya gór sára bari sára ói giyé goi de héçe tarálla buli hána fina zorurot beca beci óiye, faní baade uoror sáni ar dabai ocút endilla beca beci zorurot óiye. Ar endilla aste aste tará hín no fadde óito gile tará aste aste mori zaibou goi. Ar iín genocide or crime ókkol Bormar military ye gorédde buli hoi elannamar mazé niyalaiyé. Ar Brukor elannama mutabek 2023 lóti November 2023 baade 2024 Jun mac 25 tarik foijjonto ítarar bútoror zin niki report asé, ibá mutabek Bormar military edda ar tarálloi miliyóre ham gorédde party hítara ar Mog bagi zin niki asé, ítarar torfóttun Rohingya koumore endilla bolazuri military training dibolla golar ar mara dóra gorér, maiyafuaindóre ottisari gorér, ar Rohingya koumore kotole am gorér, ar endilla baijjar, ar endilla dhal hísafe endilla estemal gorér buli hoiyé, ar iín duniyar kanun mutabek dhoóñr ekkán crime buli hoiyóre yó elannama niyalaiyé. Ar Arkanor uttor dhoikka endilla ehón basiyot 2 lakor uore foijjonto Rohingya asé, zin niki Butidong, Mongdo iínot. Endilla hálotor mazé Rohingya koumor uore aró endilla jan ókkol hótom no fán, duniyar torfóttun hána finar modot ókkol hás gorí Arkanot foóñsa foribó, ar añára híanore duniyattún demand gorír. Ar British hókumotor dá UN Security Council zin niki asé, ítarar torfóttun Rohingya koumor genocide ore hefazot gorar mazé ar duniyar kanunor zibá niki International Court of Justice, ICJ asé, ibár torfóttun héndilla zin order diyé, iínor yó sai siti átiyar dóijje de party ar military ye báinge de híanore mozbutir sáte honókkada action lonor mazé nakamiyab óiye. Ar ehón 6 mac lorai ókkol solodde héçe bútore házar házar Rohingya ókkol mari félaiyé lagatar. Héndilla deri gorédde óite gile aró bec moribó de buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziyán niki UN Security Council asé, ítarar torfóttun Bormar mabalare zendilla ICJ r torfóttun provisional measure diyé, endilla manibolla pressure diya foribó, no manedde óite gile Bormar mabala yíanore Security Council or torfóttun ICC mazé tuli diya foribó buli hoiyóre Thungkingor torfóttun hoiyé de yíanore yó zana giyé. Ar ehón Mongdu mazé zin niki Rohingya ókkolor halot asé, beca beci halot hóraf óiye de yíanore dehá zar. Ehón Mongdu agagura zin niki halot ókkol, lorai ókkol soler, iín beca beci hóraf goríyore soler. Jun macor 26 tarik lóti saádde óite gile zin military council asé, hítara hás goríyore Mog bagir dormiyani mazé Sair Mailor zin niki Yekua, baade Miyo Yekua, baade Tihu Chen ziyán niki Bakka Guna hoó, Lada Yekua mazé Horitulla, Zulafara, baade Basufara zin niki asé, iínor mazé Mog bagi góille goi ar militari kaunsilor dormiyanir mazé beca beci lorai ókkol solér ar doriyattúno neviye héndilla hámla gorér ar Nákakanga torfóttuno dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maredde yíanor yó daházar. Ar héndilla tarár dormiyanir mazé mukabela ódde héçe beca diyar Ruáingga ókkol moredde yíanor yó daházar. Ar ziín niki Ruáingga ókkol hás goríyoré Mongdúr bútore asé, ítara héndilla dhoilla bodhoilla zulúmor cíkar ókkol ódde yíanor yó zanazar, zendilla niki Bútidhongoré Mog bagiye saái sitiyoré agagura zolai diyé, héndilla Mongdúre yó furai dibo buli hoóiyoré héndilla beca beci Ruáingga ókkolé dhoradde yíanoré daházar. Yíanolla buliyoré Mongdúr halot beca beci hóraf óigiyé goi. Ar Mongdúr zedún niki Ruáingga asé, itaráre Bútidhongor mazé lizaiyoré zaga dibo hoódde yíanor yó zanazar. Ar ziín niki Mongdúr uttorottún Pongza, Labboza, ziín niki fara ókkol asé, híinottún Cuezar mazé ze Ruáinggagín niki aiyóre toitta sára loilde yar agor lorair dormiyanir mazé, ítararé goto hailla wafes nizor góror mazé zaibolla Mog bagir torfóttun ejazot diyé hoódde yíanor yó dahá giyé. Ar goto hailla 25 tarikor din, dinor dui zendilla házar házar Ruáingga, 7000 foijjonto, Pongza de Labbozattu 7000 foijjonto Ruáingga thoónor uzu aiyóre sára loir goi. Ehón zettót mazé thoónor bútore lorai ókkolor Mog bagiye ítararé nizor farar mazé wafes duñrai diyé buli hoiyé. Ar ziín niki wafes duñrai diyé, hítararé ziín niki farar murubbi ókkol, zimmadar ókkol asé, ítarar torfóttun thiañ loi fare ar zaga loi fare, héndilla modot ókkol gorér buli hoóiyoré yó héndilla vidiyo uggúa dahá giyé. Ar 7000 foijjonto Ruáingga ziín niki Mongdúr bútore aiyóre sára loir hítararé wafes nizor góror mazé zaito diyé dé diyé, ziín niki Cuezar mazé Ruáingga ókkol asé, ítararé yó héndilla fara háli gorí di félaibolla buliyoré ordar diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi militari asé, ítarar torfóttun Ruáingga koumor uore átiyar loiyóre hámla gorónor zoriya beca beci Ruáingga ókkol moredde yíanoré daházar. Ziyán Mongdúr Boumufara asé, Boumufarar mazé dhoóñr átiyar foronor zoriya sairjon foijjonto Ruáingga beca beci zohóm óiye dé yíanoré zana giyé. Ar goto hailla házinna 5 baze militari kaunsil Nákakangattún dhoóñr átiyar maronor zoriya Boumufarar mazé ekkán górot foijjé ar foronor zoriya sairjon Ruáingga beca beci zohóm óiye dé yíanoré yó zana giyé. Ar sairjon zohóm óiye dé híanoré ehón Bangladecór mazé toitta dabai ocúd goríbolla héndilla loigiyé, taráre dabai ocúd goittó no de né no de yíanor honó hóbor nai buli hoóiyoré yó hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara ódode Ruáingga koumoré yó din bodin héndilla bon gorí eriyóre dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maronor zoriya beca beci Ruáingga mori zargói, zohóm ór ar gór sára bari sára óiyoré ar mikká zaiyóre sára loibolla mojbur ói zargói. Ar goto hailla biínna 8:30 baze ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara dhoóñr átiyar ókkol maronor zoriya ziyán niki Siddafara asé híanor mazé uggúa femilir góror mazé dhoóñr átiyar dron loiyóre maronor zoriya zibá niki baf asé, góror femilir guñça foijjé, kintu bafor gaar mazé bec gorí foronor zoriya baf hé duror mazé mori giyé goi, ar maa zibá asé híba yó beca beci lasar ói giyé goi, beca beci zohóm óiye, ar zí uggúa ar uggúa gura fua zibá niki asé hítara yó beca beci zohóm óiye dé yíanolla dabai ocúd gorí no fari, hítara yó fúrai zaiboi buli beca beci sinta gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar 26 tarik Jun 2024 mazé ziín niki Mongdúr Nolboinna buli hoóiyoré fara asé, Mongdúr doóine Nolboinna ziyán niki asé, híanor mazé Mog bagiye híanor mazé zaga zettót loiyé militari kaunsilor torfóttun héndilla dhoóñr átiyar ókkol maronor zoriya Ruáinggar ekkán gór furi giyé goi hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Mongdúr mazé héndilla detention center, aiccó kengor mazé ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítararé yó eri diyé, ar kissú héndilla Mog Indu yó eri diyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ziyán niki Mongdúr mazé military ar fulicor torfóttun héndilla bola zori Ruáingga ókkol lizaiyóre bon gorí dil de héndilla Ruáingga 33 zon odda kula hale oinno zati loi edde milai 48 zon foijjonto 24 tarík Jun 2024 din eri diyé de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héttu uggúa neeli aiccé de Ruáinggaye hoódde, Mog bagir ziín niki Mongdó thoónor mazé drone loiyóre hámla gorér, héndilla dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol loi hámla gorónor zoriya ebbe foóila din 23 taríkka ziyán niki Mongdór Miyómma Yesa Keng asé, yíanor mazé héndilla hámla gorónor mazé dhoóñr átiyar foronor zoriya dhoóñr uggúa fúitte héçe bútore ekzon fulic mori giyé goi, aró becá beci héndilla zohóm háiye, ar itararó héndilla nuksani óibo buli ziín niki aiccá uda ókkol asé, ítararé eri diyé buli hoiyóre héndilla hóbor faa giyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkol héndilla zulúm ottisari ókkol hádde héçe honómikka zaibar rasta nái, basibar rasta nái, ar ziín niki Mongdór mazé dettór mazé thoónor bútore Cuezar mazé dettór goillé gái Mog bagittún Arkanor ziyán Mongdó asé, yíanor yó kobza goijjá óigiyoi, yían hoilé hóraf noóibo. Kiyólla hoilé, ziyán niki economic zone asé, sifuayi zone asé de, yíanor mazé yó héndilla military counciloré hámla gorér, ar military council yó hámla gorónor zoriya Ruáingga ókkol moredde héndilla dahá zar. Ar héndilla loráir zoriya kessú Mog ókkol ó de Bangladecór héçake farai zargói de yíanor yó dahá zar, ziyán niki Bangladecór Daily Star asé, yíanor mazé lekí de, ziín Bormar decítta só zon foijjonto héçe bútore dui zon gura fuain Bangladecór héçake faraiyé, kintu añárar torfóttun ítararé kobul nogoríyoré wafes duñrai diyé. Ar ziín niki gura fuain dui zon odda, ar dhoóñr manúic sair zon, kula hale só zon. Tará ziyán niki Bormar Niyamer Meddain zibá niki 50 odda 25 asé de, híanor mazé dinot dúijja ítara héttu goillé gái, arekbar házinna añárar torfóttun ítararé wafes 5 baze 40 minítor mazé duñrai diyé buli hoiyóre Bangladecór BGBr torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkol héndilla ehón Mongdór hálot asé, iínor mazé becá beci hálot hóraf solodde dahá zar. Kiyólla hoilé, ziyán Mongdór Athaka iskul, boro iskul asé Siddafarat, yíanor mazé héndilla ziín Merullar Enayetullah tará ARSOr ziín niki asé, ítara hudún military counciloré Mog bagiré manúic der buli hoiyóre goillíl. Hítara 90 zon foijjonto ehón Mongdór iskulor mazé goillé goi, golonor zoriya hítararé óre Mog bagir torfóttun hámla nogoillé militaryr torfóttun goríbo, e dhoore Ruáingga ókkol becá beci dhoorar. Arekbar héçe óttun hítara rastattún ziín niki Mog ókkol nicá ticá háiyoré áñçi zargói de, ítararé dóriyoré baijjai toijjai adá forainna goríyoré héndilla iskulor bútore gólai felaiyé. Ar héndilla ziín niki Mog ókkol rastattú áñçi zadde ítararé dóriyoré baijjai zettór mazé golaiyé, ziín Mog ókkole zodi iínor babote malumat fadde óito gile, zendilla niki Ruáingga ókkolore yar age Mog haçahaçi goijjé, héndilla Mog bagiye Ruáingga koumore Mongdóttun sáf gorí hótom goríba de yíanolla hás goríyoré Siddafarat asé de Ruáingga ókkole becá beci sinta gorér. Kiyólla hoilé, ítara endilla hálotor mazé Mog bagiré attack nogorí, military attack nogorí, cúde bana rastattún nicá ticá háiyoré áñçi zargói de héndilla Mogor fuain udúnoré kiyólla dóijje? Yián ekkán dhoóñr master plan, yián ekkán dhoóñr báfe de hotá, yiánor zoriya guñça Arkanor mazé Ruáingga ókkol ziín Mogor átot asé, iín to hótom ói zaiboi de zaiboi. Ar Ruáinggar namu nicán tái no fare fán endilla Moge goríbo. Kiyólla hoilé, ítara ziín niki has harbar ókkol endilla goríyoré gorí, cúde bana rastattú áñçi zadde, general public ziín Mog ókkol asé, ítara nicá ticá háiyoré endilla áñçi zargói de, ítararé dóri gólai baijjai. Héndilla oinno ar zonoré yó dóitto saiyé bóle Mog, íte héndilla duñr diyé hoóde yiánoré zana giyé, de duñr diyé, íte to Mogoré hoibó goi. Mogoré hoilé hóbor yián agagura ói zaibó goi. Héndilla ódde ói gile, ziín niki Mongdór mazé ziín Ruáingga ókkol asé, ítarar uore Mog bagir torfóttun héndilla becá beci zulum goríbo de yiánolla bóliyoré, héndilla becá beci sinta gorér yiánolla bóliyoré, ziín niki héndilla farar manúic ókkol asé, hítara héndilla kanunor baáre ham ókkol nogoríbolla buliyóre dorhás gorír. Kiyólla hoilé tuáñra Mog bagilloi nofaródde ói gile tuáñra hítararé kúitta kiyólla diba? Eén hoiyóre yó endilla hoór. Ar becá-becí Ruáingga ókkolóttu boóut dhílla súal aiyér, endilla Ruáinggar áñtiyar dóijje dé faáthi iín hoçé giyé eén hoódde ói gile mor hotá óilde beggín nakamiyab óiye dé yíanolla buliyóre endilla Ruáingga ókkolóttun din bodin zulum háa foredde yíanor yó dahá zar. Kiyólla hoilé tará zodi kamiyab óito, aijja Ruáingga ókkolóttun dorbodor ówa nofoitto, zulum háa nofoitto, Mogor foót dóra nofoitto, endilla tará nizor moksódor uore tifi no táke dé yíanolla buliyóre tará edún duk fadde yíanor yó dahá zar. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre becá-becí cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde ói gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde ói gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.